Ahoj! Ahoj! Tu prvša prvatná česká televize Pardubice. Novosti. Poláky mają svoj weekend, no my teraz máme náš. Před vami Groubka, sobota a nedela. Už za chvílečku uvidíte a posloucháte ich najnovší teledisk Jáne Velbějej. Žičíme vám udanej soboty a nedelí. Já nevelběj, bo ona już netańczy dla mnie seks jak listopad, jak trójkrát i mały opad, bo ja nevelběj, bo ona już netańczy dla mnie seks jak listopad, jak trójkrát i mały opad, o. O, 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 o. O, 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 o. Byla sobota, žena wzięła kufer swój i do mamiczki tyżo pojechała. Ja w domu został sam jak chyżyruj. Z tego powodu wyszła chryja cała. Jak wypiłem piwka dwa, muzyczka gra. Znajoma diwka wpadła na obcasach. Robimy różne cuda, a tu zielna ma. Wróciła nachle, a my na golasach. I rzekła ahoj, rzekła ahoj, ahoj. Ja zapytam ją, zielna tu jest i patrzy na nas i nie dziwi se, bo dobrze wie, jaki ja sem ananas. Ja zapytam ją, zielna tu jest, schahuje na nas i nie dziwi se, bo dobrze wie, jaki ja sem ananas. O.